Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti ziko lino kuli njala. Sono anthu aja kumuzi aja kudalira ife tili muno. Kuti tiwauze kuti titani ngati ziko lino tilibe chimanga tendisana mizi anthu. Ngati nthawi yako anayo anthu asiye kudya chimanga tembe kudya zinthu zina teniso tiwauza. Tisabise elida azizuka kwauza anthu zoona. Kauluza ine ngati kuli kwauza anthu zoona kuti tizipanga izi koma ndiluze UMP ndekuli kuno kuluza UMP koma ndauza Amalawi zoona. Njala iyi bwana ipatho. Tisaisekelele. Ine ndikunena izi nditakhuta kaya ndadya. Ndiponso ndidya 12 o'clock ndidya. Mazulo ndikadya so ananga akudya. Abale yanga akudya. Koma anthu amene amandivotera ine sakudya. Chizikhala chinthu chimene aliyense paika chizingokhuza kwamene ndikudya kuno agogo anga sakudya. Abale yanga ena ake sakudya. Tikangopanga Malawi choncho tipeza solution ya vuto ilili. Vuto ilili bwana ndilalikulu Malawi muno. Koma tikuyenera tisafike pachaponena kuti boma lakuti ayi. Tifike poti kuti ma MP tonse muno 193 tapanga chani. Kuphatikiza speaker, deputy speaker iwo apanga chani. Kupatula kupereka ma handouts kwawo apanga chani kuti njala iti. Inunso being a fourth arm of government mutipase so ma solutions anu. Munjirena tuziko lomwe lifunika political conference kumetinga kakambirani solutions ya ziko lino. Ziko no lili mmavuto. It's bleeding this country. It's bleeding. Mukaona anthu anyamula ziko anje njala zimene njala saku. Olemekezeka takumana kuno ku Blantyre North kwa Honorable Peace amene amakhazikitsa school imene ya driving. Mwina munachiona okhacho funikiraje utani kuti mwina mupezeke nawo mwambo meneyo. Tokoze kwambiri chifukwa cha mwambo wabwino kwambiri umene Honorable Peace apangalira kulilango kuno. Blantyre North ya dala. Hii ni vision ya Professor Peter Mutharika. Mkuziwa ali mboma, kisa anali nduna ya Chinyamata. Hii ni vision ya chipati cha GPP. Ma technical college anaika Professor Peter Mutharika. Kupanda boma ili kucheza. Maliza sake za mene. Amalawi yambila kana kandijo jita ya maji. Wakufunika dikali ni chito ya maji. Tipuzile chito ya maji. Chinyamata yambila kana ni trades. Zima tandiza kuti ziko litukuka. Ndene onda kuomba kwambiri kuti lero zachitika izi zabwino kwambiri tathokoza MP adera lino tathokoza achipanja TVP adera lino kwa support imene apereka mwina kupita chisogolo chifukwa skuli imene iyi ikhala ikupindulira mwina achinyamata ambirimbiri tembekezezo kuti maskulu amenewa akhala akusegulidwanso mwina maconstituency osiyanasiyana dziko muno. Modi ndinene pano kuti ife ma MP a TVP Professor Peter Mutharika natuza kuti tika ma skill center constituency ile iliyonse ya TVP ndikoza kuchalanja kuti constituency ile iliyonse kumene kuli phungu wa MP pitani kuthamva pitani kumulanje bale pitani kuli ma skill center kwa akulu zasala ndikubesa magalimoto ngati awo kuti achinyamata kumene kofa akhale ma driver ena aphunzira plumbing ena carpentry ena ma skills ena amene amatilimbikitsa president wathu Professor Peter Mutharika champion wachitukuko. Mwina pamene tikuloweranso kuzisankho chaka cha mawa mwina anthu kuno mwalimbikisa motani chifukwa takhadwanda malipoti kuti anthu ambiri ndi okhumudwa ndi mmene boma ili lagwirira ntchito yake chifukwa ziona kuti ananamizidwa anthu ambiri. Anthu kuno mwalimbikisa motani? Amalawi ambiri anakhumudwa ichi nemaonerano koma tikwalimbikisa ngakhale takhumudwa tisazokhumudwa kukhala pansi tikakhumudwa kwambiri tiye ndikadule chiphaso tisafoti pano ndalimbikisa zathu kumwanza Chikwawa Msanje nthawi yathu yakwana so tikalembesa tikwiye kwambiri tikalembesenso kwambiri tisadikire munthu kuti kumbusa tiye ndikalembese mufulu wathu kuti Peter Mutharika awine afunika chilembese tikati mafoto kwani. Tamvalapo malipoti osiyanasiyana malingana ndi kalembera amene phase 2 amachitika kuti panali zotsamwitsa zambirimbiri ngati Amalawi ambiri mwina amakanidwa mwina nkulembe kuti alembetse mukaundula wa mavoti kamba kokuti mwina NRB anakanika mwina kusatira chigamulo cha khoti imene zidakhalira. Inu ngati chipani chotsutsa mwatengapo step yanji kupita chisogolo pamene tikulowanso mu phase 3? Tiwapemphe Ahmed ndazathu NRB chigamulo cha khoti tachilemekezana. Akhoti analamula kuti wina aliyense amene wakwana zaka amene azikhala kwa NRB azikhala. Koma amene apangira Blantyre muno ndi Cholo anthu onse amene analemba kwa NRB sana walende kumene. Tiwapemphe akonze ziko tuli masokonekera ndi zinthu zazing'ono ngati. So ino azathu Ahmed please chonde sapota nani akonde na Malawi alembe na Malawi amene akwanisa zaka zovota ndi ufulu wawo kuti Malawi
tikambirane koma ngati satero tipita kukhoti tikamang'ane ngati satero sokukhotiko ndiyekuti ifenso tijoyinatu kapamsera mademo tijoyina angodikira siku limene mademo amene watizajoyine to tikakhala mademo osati amasewera. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.